Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 29 hari bulan 10 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Perintah Sarawak majak nyukung agenda Opis Menteri Pemansang Orang Indu, Ruang Bilik enggau Raban Bangsa Malaysia ba pengawa nyaga pengelantang rakyat, kelebih agi raban orang timpang pendiau OKU. Premier Abang Johari Tun Openg madah, naka bulan 9 tahun tu, 48,223 OKU udah beregister enggau Opis Pengintu Pengelantang Pendiau Raban Bangsa. Sida tu OKU ba mayuh bengkah kategori baka OKU mata, pending, bejaku, tubuh, pelajar enggau mental. Nyalai Perintah Sarawak dengan Opis Menteri Pemansang Orang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Raban Bangsa udah berjalai ke mayuh macam inisiatif baka bantu enggau program-program pemerti hati dikena ngelempung ke tating raban OKU. Setipak enggau konsep segulai sejalai, inisiatifnya deka nentu ke raban tu hendak dikelawang hari nerima enggau ngasai ke pemansang nitia ke strategi pemansang sepengudah COVID-19 2030. Ia maksud ke jaku tu lebuh berjadi ke seminar pemerti hati autism peringkat negeri Sarawak tahun 2023 di Kuching. Perintah Sarawak deka nerus ke pengawal nyedia ke fasiliti ngau infrastruktur ke bukai ngagai rakyat Sarawak. Sampai Menteri Industri Pemakai, Komuniti ngau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Dato' Dr. Abdul Rahman Ismail madah, nya setipak ngau juluk ati ti deka nyadi ke Sarawak menua maju lebuh datai ba tahun 2030 hila. Selain daripada apa ni perancangan-perancangan uh, jangka masa panjang eh, seperti hidrogen, ART, uh, penerbangan dan sebagainya. Sememangnya kerajaan Sarawak tidak melupakan eh, menyediakan kemudahan asas ini. Uh, iaitu jalan raya, bekalan air bersih dan juga uh, bekalan elektrik 24 jam dan juga kemudahan telekomunikasi. Uh, ini memang uh, dalam perancangan menuju Sarawak maju ke tahun 2030. Uh. Ia madah ke Sarawak megak benua ngau dekat berjalai ke mayuh macam projek besar ti dekat ngubah gaya pemansang menua nyengkaum projek ti dekat tembu ianya projek jalan besar Pan Borneo. Sekedar projek megak benung ba dalam langgur lalu dekat dipejalai ke nyengkaum jalan besar Tebing Tasik Utara, Trans Borneo Highway ngau Sarawak Sabah Link Road. Ia maksud ke jaku tu lebuh berjadi ke hari lumba ngau main menua Malaysia hari nembiak ngau Limbang Bi Weeks 2023 di Limbang. Malaysia agi berguna ke 3,200 tan metrik koko rangkai dalam setahun dikenal nangkup peminta market dalam menua tu. Siapa Menteri Besar Datuk Seri Fadillah Yusof madah ke Malaysia semina ulih ngeluar ke 493 tan metrik buah koko rangkai ba tahun siti tu kemari. Pemintanya bertambah berindik ari kompeni-kompeni dalam menua tu tinggal agak coklat majak bertambah. Ia kemegang Menteri Kebun Berdandang ngau komuniti madah ke menua tu patut meli koko ari menua-menua Afrika dikenal nangkup peminta pemengkuk industri koko di menua tu. Ia megang meransang raban bangsa nyengkau bagenturan pendiau berengkah cakah nanam koko nyengkau mengena cara koperasi. Datuk Seri Fadillah maksud ke jaku tu ngagai pengarang berita udah tinguluk program roadshow nanam koko ngau mandang ke cara ngagak coklat ngau jari di Bintulu. Dulu agi hari tu ia madah ke menua Malaysia bisik 5,985 hektar alai nanam koko lalu hari penyampaunya 1,454 hektar dikerja di Sarawak ianya bak kandang Kota Samarahan ngau Serikai. Berbangunnya Datuk Seri Fadillah madah ke perintah dekat ngelancar ke skim peransang dikenal nambah ke hasil pengeluar koko di Sarawak. Naka ke dia tu hasil pengeluar koko di menua tu endak tentu mayuh. Koperasi itu akan collect, dia proses untuk dikeringkan, bila nak kering dia akan dijual. Di negara kita pun lembaga koko akan membantu lah. Sarawak berapa banyak? Berapa tan telah dinyumbang kepada? Si banyak sebenarnya. Mana disebut terlalu kecil lah. Naka ke dia tu Malaysia semina ngeluar ke 5,000 tan koko rangkai di serata menua. Penyampaunya hendak boleh nangkup peminta dalam menua tu ke majak nambah. Isu nyediakan air bersih ngagai 4 buah rumah panjai bak Sungai Kemena nyentuk ke Kuala Serupai dekat lengkas diputar ke Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah ke Perintah Sarawak dekat nentu ke semuanya di pejalai nitia ke langgur ke udah digagak. Termasuklah untuk di kawasan ini, kita akan pertingkatkan dari segi kapasiti untuk water treatment plant itu sendiri dan untuk booster stationnya dan begitu juga untuk tangki yang tinggi itu. Jadi sebenarnya sudah dalam perancangan kita. Memanglah kita laksanakan secara berperingkat-peringkat dan kita pastikan yang kita ada kapasiti. Dato' Amar Awan Tengah Ali Hassan mansur ke perkara tu lebuh ngenang peminta nyediaka air bersih ngagai Rumah Saung, Sungai Kemana, Jalai Kuala Tatau, Balingian. Ia madah projek nyambung batang paip ti enda berati ke kapasiti ti chukup deka ngujung ke isu bukai nyadi kemai penanggul ngagai rayat ba menua tu. Ia mansut ke jaku tu ngagai pengarang berita udah ti ngulu program randau begulai enggau pemesai ba Rumah Saung, Sungai Kemana, Bintulu. Dulu agi hari tu ia minta bala pengundi ba kandang menua nya nurun ngundi kena 4 hari bulan 11 tu. Ia madah ke pengari Gabungan Parti Sarawak GPS Iskandar Turki patut diberi peluang nampung projek pemansang ti udah dipejalai ke Adun Jepak ke dulu suba Niang Dato' Talib Zulpilip. Jalai alun ari Kuala Balingian ke Kuala Tatau ngau ke Pasar Bintulu udah dikemansang ke Perintah Sarawak sereta meri mayuh macam penguntung ngagai rakyat ti diau ba sepemanjai jalai nya. Ngaga jematan Kemena mega deka muka mayuh agi peluang pemansang ba kandang menua nya udah kandang pentadbiran baru Bintulu ditumbuh ke ba Jepak Jaya. Pengari GPS Iskandar Turki mega bisi ngulu program nya endur betemu ngau orang ba kandang Sungai Kemana. Upis Menteri Pemansang Tumpuk Pendiau ngau Kandang Menua KKDW komited ngemansang ke kandang menua pesisir ngena mayuh macam program ke diatur agensi ti dipegai Upis Menteri tu. Sapi Menteri ya Datuk Rubiah Wang madah tu nyengkau menengah Upis Pemansang Raban Bangsa Kemas. Peranan dan tanggungjawab Kemas tu besar. Banyak memajukan masyarakat luar bandar, membuat perubahan dari sudut modal insan luar bandar. Kita banyak program. Program salah satunya Desa Cerdas. Ini nama baru kepada gaya hidup sehat. Kita ada program eksplorasi belia cergas. Ia maksud kerja kutu lebih berjadi ke program Desa Cerdas ba Rumah Panjai Delan Untar Kuala Serupai. Ia madah Upis Menteri yang megah dekat meri geran nintiang tahun ngagai Komiti Pengelikun ngau Pemansang Genturang Pendiau JKKK berlabuh hari tahun 2024 ila. Tahun hadapan, insyaAllah, kementerian kita pun akan memberi geran tahunan kepada JKK, kepada setiap JKK. Program Desa Cerdas PDC ke diatur kemas di Langgur Setipak ngau Polisi Pemansang Menua Pesisir DPLB ngau tujuannya dia ke servis sosial terus ngagai rakyat batika seraban bangsa kelimpari ngenatai ke polisi perintah. Program tu megak kena numbuh ke raban bangsa tengemeran ke gaya hidup berpengerai likun ngau lantang bak dalam komuniti tumpuk pendiau. Di Kampung Jepak Benong diatur program Healthy and Bright Kids Carnival Renggat Negeri diatur bak palan bermain petong Jepak. Pengawal tu dipenyadi diguluk Sapi Menteri Pemansang Menua Pesisir ngau Wilayah Malaysia Datuk Hajah Rubiah Haji Wang. Jadi ngau penerang kesiliak kita bergulai ngau Madalina ke Benong di Kampung Jepak dia tu. Terus ke Madalina. Terima kasih Bu Baba Studio Iban Kuching. Selamat pagi, salam Malaysia Madani. Jadi nama aku dia tu Benung ba palan bermain petong di Kampung Jepak di Bintulu ditu. Kalau sebengkah program ke bisik diatur di atur UPS Kemas Bintulu berengkari pukul 8 pagi itu tadi. Jadi aku nak ke diri laban mulai ngaku ke pagi tu ianya penyelia kanan UPS Kemas Bintulu tu ianya Tuan Ising Kalang. Ke dekat berkongsi dengan kita atur pengawak sidak ya ke pagi tu. Selamat pagi tuan. Selamat pagi. Jadi ya tuan boleh berkongsi atur pengawak kita pagi tu ngau tujuh pengawak tu diatur. Jadi pengawak kami pagi tu nya pengawak Healthy Bright Kid dan ke bab peringkat negeri Sarawak dan ke bab Bintulu. Jadi objektifnya kena ngiri pemerti hati berkawal ngau amalan dan gaya hidup sihat ke diterap ke bab nebiak tebika lalu ngau kita orang kebesai meh. Jadi kedua promosi aktiviti kesihatan tu berkawal ngau pemakai ngau pengerai kebukai nya. pengawa kitai ke idup besehari-sehari. Nyadi pengawa kami keterubah tadi nya bejalai 10,000 langkah manah amat. Udah nya legi bisi ngaga seringan kesihatan enggau pertandingan mewarna bala anak mit lah mayuh pengawa bukai udah tu legi. Au nyadi kelimpah ari opis ke mayuh mega ku meda agensi bukai ke bisi enggau ngulu program tu tuan. Okey, terima kasih. Agensi bukai bisi enggau kami ditu baka ke peda tadi nya Bomba, KWSP, Bala Tabung Haji enggau Bank Rakyat enggau upih-upih ke bukai meh bisi enggau kami ditu. Rami pagi tu. Nyadi ke penudi tu tuan, nama pengarap nuan ari program ke diatur kita tu? Nyadi pengarap aku awakka pengawa baka tu manah amat inya awak kitai bela mengamalkan hidup sihat meh mai bala anak mit kitai enggau apai indai kitai nuju pengerai dalam pengidup besehari-sehari. Nya aja. Sama-sama. Jadi nya tadi batang pengawa tauka tuju pengawa tu diatur ba palan bemain petong di Kampung Jepak tu. Jadi pengawa tu mega udah mujur dia penyadi nya Sapit Menteri Menua Pesisir Pemansang Menua Pesisir enggau Wilayah Malaysia Datuk Hajah Rubiah Haji Wang enggau mega pemesai bukai ke bisi datai ngulu pengawa tu berengkah ari pukul 8 pagi tu tadi. Jadi ngarapka kitai sama tulihka Pemereti ati ari pengawa ke bansa tu kelebih agi kena kitai ngerapatka kaul entara pangan diri. Nyadi asai ku nya aja berita ke dikunsi ari palan bemain petong di Kampung Jepak Bintulu tu. Pulai baru ngagai Buma ba studio i-Iban di Kuching. Buma. Terima kasih Madelina ke ripot nuan nya. Inisiatif Skim Lon Rumah Ungkup Rumah Panjai ti disediaka Perintah Sarawak meri penguntung ngagai rayat ti deka ngaga rumah panjai baru. Tuai Rumah Delan Untar, Rantau Panjai Serupai Ulu beterima kasih laban inisiatif nya mantu sida meli perengka kena ngaga rumah panjai ke baru. Ti enda ari lon ke nya ulih ga tapi enda ga ngenyampat nya enda ga ulih sereta bediri laban nya ka ngiga ke ditu laban utai sigi udah sedia dah. Penembu nya ni ku diri empu meh ga. Nyadi baka engku tu 30,000 sepintu lon nya. Nyadi semua kami nya 28 pintu. Iya mansutka jaku tu lebuh ke ditanya pengarang berita maya program Desa Cerdas PDC ke diatur ba rumah panjai sida. Kelimpah ari nya iya madahka projek pemansang infrastruktur baka jalai alun, ai enggau kuasa karan 24 jam mega udah mayuh mantu ngubah sosioekonomi sida. Udah ke udah bisi jalai pansa jalai tu. Nyadi enda baka suba, suba mayuh amat utai tapi nadai ulih keluar ari kawasan rumah ne, nadai jalai. Nadai utai semua. Diatu semua utai nya nadai entu penanggul enda. Orang meli pun bisi. Skim lon tu diberi baka barang kena berumah tauka ngaduka rumah-rumah panjai di menua tu ke dipejalai ba baruh Opis Pemansang Pengawa Berumah Sarawak, HDC. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke pagi tu. Ari sungai ke tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi enggau tu aku Bu Mawin madahka diri mupuk dulu.